na sian mual ni Israel. Disi do si Benjamin siampudan pangarajai nasida, angka induk sian Juda pe pasimpar, angka induk sian Sebulon, angka induk sian Naftali. Ditonahon Debata do hagogoonmu, sai pargogoi ma ale Debata na pinatupam tu hami. Ala jorom na di Jerusalem taruhonon ni angka raja do sogot silehonlehon tu Ho. Sai songgahi ma buea na di tolong i, angka jonggi na marhorongkorong, rap dohot anak ni lombu ni angka bangso. Asa dioloi nasida patu mangalehon jomba bahal. Ibana paserakhon bangso, angka na mangkalomohon hamusuon. Ro do sogot angka na sumangap sian Misir, Kus pe hapogan do marsomba tu Debata. Hamu ale angka harajaon di tano on, endehon hamu ma Debata, palu hamu ma parhinaloan mamuji Tuhan i. Ibana na marhitehitehon langit ni langitan sian na robi, ida ma, pangearonna ma soarana, soara na gogo i. Sai lehon hamu ma hahormaton tu Debata. Hamuliaonna i do gumonggom Israel, jala di angka banua ginjang sahali do hagogoonna. Songkal do Debata, ro di ingananna angka na badia i. Debata ni Israel do Ibana, silehon hagogoon dohot hamuliaon tu bangso i. Pinuji ma Debata. I do sahatna.